Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Al-azizil ghaffari mukawwiril laili ilan nahar. Tabsiratan li zawil uquli wal absar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. An-Nisa ayat yang pertama. Hadirin hadirat, musyahidin, musyahidat yang saya kasihi dan yang saya hormati sekalian, kembali kita bersiaran langsung pada petang hari ini menjelang iftar, sambungan daripada perbincangan kita mengenai 4 perkara wasiat atau nasihat Rasulullah, ungkapan pertama ketika sampai di bumi Madinah. Yang pertama, saya ulangi lagi balik, Absyus salam. Yang kedua, itu amut ta'am. Dan yang ketiga ini, silul arham. Hadirin hadirat sekalian, pertama-tama sekali marilah sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmatnya yang terus dicurahkan kepada kita hari ini 10 hari bulan Ramadan 1441 Hijriah. Kemudian untuk kita mengeratkan hubungan dengan baginda Rasulullah dan agar kita memperoleh syafaat dari beliau, perbanyakkan membaca salawat dan salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini adalah siri yang ketiga daripada kuliah 15 minit, kuliah iftar namanya. InsyaAllah kita membincangkan bahagian yang ketiga daripada nasihat Rasulullah kepada orang-orang Ansar khususnya dan kepada seluruh umat Islam yang ada pada ketika itu. Saudara-saudari, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Sebelum kita mulakan, kita ini kan orang Melayu. Orang Melayu suka berpantun. Antara pantunnya, pantun seloka budaya kita jangan dilupa, patut dijaga. Eratkan silaturahim antara kita, itulah budaya Melayu kita. Menyambung hubungan antara kita menjadi tuntutan dalam beragama. Pantun seloka penghubung bicara, memanjatkan syukur pada Yang Esa. Lain itu bukan saja-saja penanda arah yang kita suka. Pantun terkadang hilangkan duka, meredakan stres di dalam jiwa. Cukuplah itu 3. InsyaAllah esok kita cari lagi pantun sebelum kita mulakan kuliah singkat. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, silaturahim adalah merupakan antara syariat yang diperintahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan menjadi ungkapan pertama beliau sampai di bumi Madinah. Karena hubungan ini akan memberikan kepada kita keluasan hidup dan keluasan rezeki. Kalau kita banyak konteks atau kita banyak hubungan dengan orang lain, hubungan itu hubungan yang baik, tentu dalam urusan perniagaan pun kita bagus. Orang suka kepada kita jika kita menjual barangan, maka orang suka membeli barangan kita sebab kita berhubungan baik dengan mereka. Dan begitu juga
dalam urusan dakwah. Urusan dakwah juga, apabila hubungan kita baik dengan masyarakat, insya-Allah kita disukai oleh masyarakat. Inilah kebaikan silaturahim. Namun, hubungan ini kita lihat dulu, ada 3 perhubungan sekurang-kurangnya yang dapat saya paparkan pada petang hari ini. Yang pertama, hubungan persaudaraan. Yang kedua, hubungan persahabatan. Yang ketiga, hubungan perniagaan. Pertama kita sebut dulu, kita huraikan hubungan persaudaraan. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ali Jum'ah menghuraikan mengenai silah. Yang dikatakannya adalah silah ialah aqriba'ur rajul min jihati abihi wa ummi. Jadi, kaum kerabat seseorang itu dari pihak ibu dan ayahnya, mulai daripada bapa mertuanya, ibu mertuanya, adik-adik iparnya, abang-abang iparnya, sampai kepada ibu bapanya, sampai kepada adik-beradiknya, sampai kepada anak-anaknya semua. Yaitu aqriba'ur rajul min jihatin abihi wa ummihi, yaitu dari pihak ibunya dan ayahnya. Hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, cantiknya hubungan silaturahim ini kerana banyak dibantu atau disokong serta dikuatkan oleh ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya yang kita boleh sebutkan, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Bertakwalah kamu kepada Allah yang kamu menggunakan nama-nama Allah untuk kamu saling meminta dan bertanya dengannya. Wal arham, peliharalah hubungan silaturahim. Innallaha kana alaikum raqiba, sesungguhnya Allah terhadap kamu amat mengawasi. Surah An-Nisa ayat yang pertama. Bila kita lihat wattaqullah, bertakwa kepada Allah, ini adalah tradisi jahiliyah dahulu. Alladzi tasaaluna bihi, yang kamu menggunakan nama Allah apabila meminta dan bertanya ataupun apabila kamu ada hajat kepada orang lain. Contohnya, saya mohon pertolongan dari kepada kamu dengan demi Allah, menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala. Artinya, menggunakan nama Allah dalam kebudayaan hidup orang jahiliyah adalah sangat sering, selalu. Seperti sumpah, wallahi. Bukan orang engkar pun dengan apa yang diceritakannya, tapi dia kata wallahi. Itu penyedap kata. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengatakan di sini alladzi tasaaluna bih, yang kamu saling menggunakannya untuk kamu saling meminta dan bertanya. Wal arham, kemudian lanjut kepada memperbaiki hubungan silaturahim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam konteks ini, dalam surah Muhammad ayat ke-22 pun kita temui juga, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Maka adakah kamu akan berlaku curang atau melakukan yang tidak baik apabila kamu memerintah dan menguasai, lalu melakukan kerosakan di muka bumi, wa tuqatti'u arhamakum, dan memutuskan hubungan silaturahim. Ulaikal ladzina la'anahumullah, mereka yang seperti ini akan mendapat laknat daripada Allah. Fa'asammahum, Allah akan menjadikan mereka pekak atau tuli. Wa'ama absarahum, dan membutakan penglihatan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sikap yang tidak baik kadang-kadang datang daripada ketua-ketua dan pemimpin-pemimpin, bahkan pemimpin agama. Rosaknya agama Yahudi kerana ketua-ketua agamanya, rosaknya agama Nasrani kerana ketua-ketua agamanya, kerana merekalah yang lebih arif tentang agama. Apabila mereka membicarakan sesuatu terhadap
perkara-perkara yang berhubungan dengan manusia, mereka menyalahartikan demi kepentingan. Dan bahkan hukum Allah sendiri pun mereka sanggup merubahnya, asalkan ada keuntungan yang mereka dapat daripada perbuatan mereka. Ini kejahatan-kejahatan pemimpin, termasuk pemimpin-pemimpin agama. Di dalam Islam terdapat juga kadang-kadang ada pemimpin-pemimpin agama yang menyalahartikan, menyalahtafsirkan maksud-maksud ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala demi kepentingan. Kepentingan pribadi, kepentingan kelompok. Dan ini merupakan perkara yang lumrah, telah dijelaskan oleh Al-Quran sejak daripada zaman dahulu. Artinya pembawaan manusia selalu begitu. Sebab itulah maka Allah Subhanahu wa taala nak betulkan hubungan silaturahim kita antara pemimpin dengan rakyat, agar tidak ada buruk sangka berlaku di antara rakyat dan pemimpin, di antara sesama rakyat, masyarakat. Hilangkan prasangka yang buruk, su'uzzan, tumbuhkan mahabbah, rasa kasih dan cinta terhadap sesama. Tetapi ini dimulai daripada keluarga. Sebab itu ayat yang kita baca tadi adalah berkenaan keluarga dulu. Seperti yang dikatakan Syekh Ali Jum'ah, yang mengatakan aqriba'ur rajul min jihati abihi wa ummi. Itu yang perlu dibetulkan dulu, hubungan saudaraan, saudara kandung, yang perlu harmoni dulu. Pembinaan masyarakat kecil di rumah sebelum kita keluar kepada masyarakat yang lebih luas. Lalu kita bina pula kehidupan bermasyarakat yang lebih meliputi atau lebih menyeluruh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-21 disebutkan juga walladzina yasiluna ma amara Allahu bih ayyusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Orang-orang yang menghubungkan silaturahim, ma amara Allah bihi, apa yang Allah suruh dengannya untuk dilakukan, ayyusal, untuk dihubungkan, jangan diputuskan, wa yakhshawna rabbahum, dan mereka takut kepada Tuhan mereka, wa yakhafuna su'al hisab, dan mereka sangat bimbang dan takut serta ngeri akan adanya waktu berhisab di akhirat nanti. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu ancaman yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tahdziru man qata'ar rahmi, ancaman terhadap orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Sepotong hadis an Jabir ibnu Mut'am, sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yadkhulul jannata qati'un, atau di hadis yang lain disebut la yadkhulul jannata qati'u rahmin. Meriwayatkan hadis ini Imam Bukhari. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga pada orang yang tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Kadang-kadang sampai tak berteguran sampai 3 hari. Itu disebut oleh Nabi dalam hadis yang lain. Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala amal ibadah mereka yang tidak berteguran sebatas 3 hari, apalagi lebih. Allah Subhanahu wa taala tak terima amal. Solatlah sebanyak mana, sedekahlah sebanyak mana, bersembahyang, berzakat, berhaji, tapi ada orang yang tidak berteguran dengannya dan dia adalah puncanya, serta dialah orang yang tidak mau bertegur sapa. Puncanya adalah disebabkan kerana ia merasa ia lebih baik. Selalu macam tu, bukan aku yang salah, dia yang salah, takkan aku nak berbaik dengan dia. Kadang-kadang orang meletakkan usia
aku lebih tua dari dia, takkan aku nak minta maaf dengan dia? Dialah minta maaf dekat aku. Itu yang patut. Ini bukan soal patut tak patut, ini soal hubungan. Sebab Nabi SAW pernah didatangi oleh seorang lelaki yang mengadu. Katanya, aku ada kerabat ya Rasulullah, yang aku bersilaturahim dengan mereka, tetapi mereka memutuskan hubungan silaturahim itu denganku. Aku berbuat baik kepada mereka, tetapi mereka berbuat buruk kepadaku. Aku memberi kepada mereka, tetapi mereka menolak, bahkan membuang pemberianku. Maka Nabi SAW berkata, qala an-nabiy SAW, la in kunta kama qulta, kalau betul apa yang kamu katakan itu, faka'annama tusiffuhum al-millah, faka'annama tusiffuhumul millah, wala yazalu ma'aka minallahi zahiru alaihim ma dumta ala zalik. Rawahu Muslim. Nabi SAW mengatakan, kalau betullah seperti apa yang engkau katakan, maka mereka seakan-akan telah memberi kamu memakan pasir yang panas. Terlalu azab. Kita buat baik, orang buat buruk. Kita nak berbaik, orang tidak mau. Kita mengulurkan tangan untuk bersilaturahim, orang menolak. Memang macam pasir panas umpamanya. Iaitu dikatakan oleh Rasulullah, tusifuhumul millah, turabul har. Dalam hadis itu maknanya turabul har, iaitu tanah yang panas atau pasir yang panas. Hendaklah tahan orang-orang yang beriman. Orang ini datang mengadu kepada Rasulullah supaya mendapat pembelaan. Nabi SAW memang membela dengan mengatakan, la in kunta kama qulta faka'annama tusifuhumul millah, kalau betullah apa yang kamu katakan, seakan-akan kamu telah merasai bagaimana seperti orang telah menaburkan dan memberi makan kepada kamu pasir yang panas. Subhanallah, sakit, memang sakitlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sangat sakit. Wala yazalu ma'aka minallah, tetapi untungnya Allah akan sentiasa bersama dengan kamu. Zahiru alaihim, ya, wala yazalu ma'aka minallahi zahiru alaihim, dan akan sentiasa bersamamu, yaitu daripada Allah Subhanahu wa taala kemuliaan mereka. Madum ta'ala zalik, selama kamu tidak memberi pembalasan, selama kamu diam, selama kamu tidak menjawab, selama kamu tidak i'tirad dengan mereka, artinya tidak bermusuhan dengan mereka. Anggaplah mereka orang jahil, anggaplah mereka orang yang tak tahu, anggaplah mereka orang yang belum lagi mendapat ilmu. Kadang-kadang untuk berbuat baik ini begitu. Kadang-kadang begitulah. Kita berbuat baik, orang menyambut dengan tidak baik. Ya. Kita bercakap benar, orang kata ada apa-apanya atau ada maunya dan lain-lain. Macam yang diviralkanlah, orang berbuat baik, bersedekah, tak kiralah apa maksud dia. Tetapi kalau sudah jelas dia dapat, nampak memberi bantuan kepada orang ramai, yang awak pergi komen yang bukan-bukan, riaklah, itulah, adakah awak buat seperti apa yang dia buat? Kita bersyukur pada Allah adanya insan yang berjiwa mulia telah membantu ramai orang. Dan untuk makluman, beliau yang tak perlu disebutkan namanya telah beribu-ribu mengislamkan orang. Awak berapa orang boleh islamkan dan sudah islamkan? Kena lihat. Jangan suka-suka aja mengatakan begitulah, beginilah, komen yang bukan-bukan. Alhamdulillah ada insan yang telah Allah Subhanahu wa taala ciptakan seperti dia. Dan dia membantu agama. Kita kalaupun kita buat menolong orang, buat umrah, buat apa dan sebagainya, kita dapat duit. Kita mendapat keuntungan, itu bisnis untuk pribadi, untuk masyarakat, untuk Islam, untuk agama Allah, apa yang kita buat. Saudara-saudariku yang dikasihi dan dirahmati Allah, ini memutuskan hubungan silaturahim. Dengan adanya komen-komen yang negatif seperti itu, sudah tentulah itu akan menyakitkan perasaan orang lain. Putus hubungan silaturahim. Padahal Allah Subhanahu wa taala suruh sambungkan hubungan silaturahim.
Rasulullah suruh sambungkan hubungan silaturahim. Jadi kita pula memutus dengan komen, memanglah mudah tuan-tuan dan puan-puan sekalian pakai alat-alat yang canggih melalui media sosial, melalui dunia maya. Memang senang bercakap, tapi pertanggungjawabannya bukan hanya di kalangan manusia, tetapi di sisi Allah. Ingat, tuan-tuan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Satu potong hadis lagi, an Bakrah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala Allah ta'ala li sahibihi al-'uqubah fid dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah mislul baghy wa qati'ur rahmi." Rawahu Abu Dawud. Dari Bakrah, Rasulullah bersabda, tidak ada satu dosa ajdarun ayyu'ajjalallah ta'ala lebih layak untuk disegerakan oleh Allah Subhanahu wa taala balasannya bagi pelaku, bagi yang melakukan, bagi yang membuat, sebagai uqubah, siksaan ataupun balasan di dunia, ma'ama yaddakhiru lahu, serta apa yang Allah takhirkan, Allah lambatkan untuknya nanti di akhirat. Seperti al-baghyu. Al-baghyu ini adalah bagha, perbuatan-perbuatan yang boleh menimbulkan permusuhan. Perbuatan-perbuatan yang boleh menimbulkan keresahan, kebimbangan. Bukan kerja kita ni. Kerja kita justru sebaliknya. Menghilangkan kebimbangan, menghilangkan keresahan, menghilangkan ketakutan. Itu justru peran kita. Bukan malah menakut-nakutkan, bukan malah menimbulkan suasana kacau. Sebab itu maka Allah Subhanahu wa taala mengazab orang ini di dunia pun ada, di akhirat pun ada. Kemudian yang kedua, waqati'ur rahmi, dan orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Bulan Ramadan ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita disuruh untuk berbuat baik. Silul arham, hubungkan silaturahim. Barangkali mungkin dengan saling bersedekah, membawa makanan, saling hulur menghulur, bantuan berupa wang kalau ada, berupa barang-barang makanan seperti yang dilakukan oleh banyak NGO lah, ya, dalam bulan suci Ramadan ini, terutama kerana zaman COVID-19 sampai ke bulan puasa bersambung, ramai orang yang tak bekerja. Orang yang ada kerja tu okeylah, dia cuti je, tapi gaji jalan. Tapi yang tak bekerja, yang tidak ada sumber pendapatan tetap, selama PKP ini, diam di rumah. Orang yang seperti ini kena perhatikan oleh orang-orang yang ada, orang yang berpunya, orang yang berkemampuan. Mari bantu mereka. Apa yang perlu, mungkin minyak masak, mungkin beras, mungkin apa-apalah, ataupun wang barangkali. Pihak-pihak masjid memainkan peranan. Jika ada simpanan-simpanan masjid yang dulu-dulu tu, sedekah-sedekah orang ramai itu, agihkanlah pada siapa yang memerlukan. Termasuk barangkali mungkin guru-guru asatizah yang tidak ada sumber pendapatan tetap. Ketika ini mereka amat sempit dan susah. Kena perhatikan. Tuan-tuan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita melihat hadis-hadis tersebut, bagaimana anjuran untuk bersilaturahim di antara sesama, kita sudah sebut tadi ada 3 sekurang-kurangnya: persaudaraan, persahabatan, perniagaan. Ini adalah merupakan 3 jalur utama untuk kita berhubungan di antara sesama manusia. Dan ada lagi yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis daripada Anas. Kata dia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi ay yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimah. Muttafaqun alaih. Ini hadis sahih. Siapa yang suka, yang mau, yang ingin ayyubsata lahu fi rizqihi, tu diluaskan rezekinya,
Daripada dulu sampai sekarang, belum ada orang rajin sedekah lalu jatuh bankrupt. Rajin bersedekah, tapi kemudian miskin papa ke dana. Belum pernah kita dengar, si Polan tu dulu kaya. Lalu kenapa dia miskin sekarang? Rajin sangat bersedekah, miskinlah. Tak pernah kita dengar. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut, Rasulullah SAW menyebut, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, siapa yang orang yang ingin diluaskan Allah rezekinya, ayun sa'alahu fi asarihi, atau dilanjutkan perjalanannya. Kalau di sini dikatakan yutilu umrahu, yutalu umrahu, iaitu dipanjangkan umurnya. Kalau tadi yubsatu lahu fi rizqihi yuwassi'u wa yubariku rizquhu, diluaskan dan diberkati rezekinya, dipanjangkan umurnya. Apa jawaban? Falyasil rahimah, hendaklah ia sentiasa menghubungkan silaturahim dengan sesiapapun. Saudara-saudara hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika ini kita amat sedihlah melihat kadang-kadang hubungan kita di antara kita di rumah pun macam itulah. Sebab masing-masing anak ada handphone. Kadang-kadang ayah panggil anak, dia tak tengok bapak dia tengok handphone dia juga. Mak dia panggil berkali-kali, ya, tapi dia tak tengok pun muka mak dia. Dia tengok juga program yang ada dalam handphone dia. Hubungan jarang, jauh. Di meja makan pun begitu juga. Barangkali inilah maksud daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana di akhir zaman manusia duduk berdekatan tetapi hati berjauhan. Boleh jadi inilah dia. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah yang dimaksud dengan taba'ud. Taba'adan nasa hatta al-ikhwah. Taba'ud artinya saling berjauhan. Kita duduk dekat tapi berjauhan perasaan. Saling memanggil tetapi tidak saling memandang. Ini musibah sebetulnya, musibah moden. Musibah musibah teknologi namanya sekarang ini kan. Akhirnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlalu banyak sebenarnya soal-soal yang perlu dibangkitkan mengenai silaturahim ini, yang selalu kita sebut adalah ayat yang menyebut innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Sesungguhnya kamu adalah orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Sebab itu baikkan hubungan. Jangan ada sengketa, jangan ada, orang dulu kata SKT. Yang disengketa juga lah itu SKT adalah singkatan daripada sengketa. Jangan ada sengketa. Hubungan dibaikkan, bermula daripada husnuzan, jangan su'uzan. Itu yang dianjurkan. Fa aslihu baina akhawaykum, baikkan hubungan di antara saudara kamu, yaitu surah Hujurat ayat yang ke-10. Akhir sekali, di mana ada seorang sahabat datang bertanya kepada Rasulullah, adakah amalan yang dapat memasukkan kita ke dalam syurga ya Rasulullah? Nabi mengatakan, ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Sembah Allah sebenar-benarnya, jangan kamu syirikkan sedikit pun. Wa tuqimus shalah, dirikan solat. Wa tu'tiyaz zakah, tunaikan zakat. Wa tasilur rahim, dan hubungkan silaturahim. Tengok, hubungan silaturahim sejajar dengan mengeluarkan zakat dan melaksanakan ibadah solat. Saya rasa sampai di situ dulu. Sudah sampai masanya kita iftar. Mari sama-sama kita membaca doa untuk kita iftar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika abtarna birahmatika ya arhamar rahimin wa barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.